rompiendo, se ve no sé si es pejerrey o roba lo enorme, ¿o? Están comiendo ahí. Una rompiente. Ahí en la rompiente está. Se vio bien ahí cuando saltó. Es como un rolo chiquitito. Cuidado, bufate. Algo ahí. Ah, sí, chiquita igual. Mira cómo tira esta porquería. Bueno, solo abajo. Chiquita igual. Ay, chiquita. Siento que de pejerrey. Se acercó el pejerrey. Pica pero no se engancha. Debe ser. Debe ser. Bueno.
hacer. Miren lo que es este día. Esa. Ahí va. Echamos algo ahí. Robalito. Está mejor este robalito, Está creciendo de a poco. Está muy lindo, Al agua, pato. Ya vamos a sacar uno lindo. Pecatón del anzuelo de abajo. Ya se va a venir la temporada de gallo. En cualquier momento, cuando empieza a calentar el agua, se va a acercar el gallo. Todavía no vi si sacaron gallo o no. Pero en cualquier momento se va a alargar la temporada. En agosto se tendría que haber dado, che. Hizo frío igual. Pero bueno. Mira que está frío el agua, che. Frío el agua. Ay, ay, ay. Acá cerca está lleno de algas. Lleno de algas acá cerca. De re. Mucha. Pico de re, che. Re. Se mejoró. Mejoró la ola. Ay, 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 cómo le re otra vez. Solo abajo. Creo que es róbalo. Robalón. Qué lindo que se puso. Qué lindo que está para la caña larga. Se puso tremendo. Qué hermoso es. No hay ni un barco afuera, la carnada de esta va a valer millones de dólares. La gente te pide muchísima guita, ¿no? Parece que son pejerreyes que tienen que cambiar anzuelo, parece. Ese que ya tiene que cambiar anzuelo. No pica.
enganche. Ahí está. Ahora sí, pez de rey. Chiquito. Ah, no tan chiquito. Zafa. Zafaloni. Faltó que me comió todo. Eso pica pez de rey. Chiquito, pero empezó. Tengo que atar, no son los más chicos. No son muy grandes. Miren cómo se puso. Está por planchar el mar. Le pegó un gurú, decía que se iba a poner lindo. Tremendo. Ya nos vamos a ir porque está jodida la pesca. No hay nada. Acá muy pocas veces aquello. Pejerrey al menos muy pocas veces. Hay grande, pero no me quisieron salir.